O le agaga e fia faafetai pea i le Atua i lana tausiga ua aulia foi lenei aso fou i lona alofa. Ae o le faaopoopoga o tala fou mai Samoa, usi mai ai lau faafofoga. E leai se mea e mafaia e le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise pe a oo ina motusia le tulaga o le suauu mo se taimi umi pe faaitiitia foi ona o le taua o lo o feagai ma atunuu i Sasae o lo o maua mai ai le suauu. Saunoa le Ofisa Sili o le Pulega o le Malosiaga Tau Eletise, le Afioga a Faumui Tauiliili Iese Toimoana. E le taitai ona gafatia e le tulaga o malosiaga faafouina i le taimi lenei e faalagolago i ai se tulaga faaleoleo pe afai e tupu mai ni pefeaiafi eletise o lo o faagaoioi e le suauu. Ia pau lava le backup plan ua mataulia e 70% o le eletise mai tatou afi suauu le ola ai ia le atunuu. O Savaii lava ia e 99%. A faapea e i ai se faaletonu foi lea i le tulaga o le suauu, ia lona uiga 70% o le atunuu la le 70% lea o le a le toe maua mai tatou. E leai la se backup na o le pau lava le mea o le faasoasoa lelei o le tatou eletise ia ma toe faia le tulaga foi lea o tatou load shed. O le suauu o lo o faaleoleo e le Pulega mo afi eletise, e mafai ona ola ai ia afi i totonu o le lua vaiaso. Ia, o le tusa ia aua o matou lava ia e fai lava le, e oka le suauu foi lele. O le capacity lava lea i uta i tatou faleafi, e mafai ai ona run afi mo le lua vaiaso. Pe a faapea e tutumu uma tagi e le toe i ai se, le toe faataua se suauu, e lua lava vaiaso e allow e le reserve la ia i le faalapotopotoga. Ia o lea foi ua faatino ina ua faailoa mai le tulaga lea, ia lea la faatino foi lele ua taumafai e saili nai tane foi lele e store ai ma fai sina reserve ina ia tau instead o le sulu o le lua vaiaso, ia tau na pe masina atoa o la e se i ai sina pafa foi lele faatauteu ai se faaletonu a la e gafataulimaina le. O atugaluga o le Pulega i le taimi lenei, pe afai e faaumiumi le taua ma oo atu i ni tulaga ogaoga e taofia ai le suauu pe faaumiumi ona faatali vaa suauu, o le a pogisa le oo atu i le 90% o le motu i Salafai o lo o faalagolago i afi eletise, ae 70% mo le motu i Upolu. Na avea le mataupu na tulai mai na maua ai se tasi o alo fanau aoga a le aoga matata eseese le Don Bosco i Alafua ia fualaau faasaina, na amata mai se fuafuaga fou e oo mai i le aso, ina ua maea feutagaiga a le Ofisa o Leoleo ma le Faauluuluga o le Laumua, ua faia ai le latou leoleo faitotoa e totogi e le aoga ma fesoasoani uma atu i ai i le tele o le aiga faiaoga e faatino siaki mo fanau aoga le taeao a o le i ulufia le lotoa o ato aoga ma laei o le fanau e oo lava i seevae o pulou ma isi vaega ina ia mautinoa e leai se fualaau faasaina e sao i totonu o le aoga, ae faapena foi ni auupega e feaveai e alo ma fanau i totonu o ato. Na faalautele mai e le Afioga i le Alii Pule ia Tupai Fonomaitu Manesua. E le natia sa o le aoga lenei sa maua atu ai nisi o fanau aoga i le aisa. Ia, mai lena taimi po o le 2 i le 3 tausaga talu ai, ia sa talo ai loa le fonotaga a le PTA, fesiligia foi se finagalo o matua aemaise la le Matagaluega o Leoleo. Sa fai le matou fono faatasi, ia e ona e fou foi lea tulaga ia matou. Ia, o lea la na o se tasi la lea o vaega na maua mai le faatalatalanoaga lea, ia o le tatau ona fai sa matou, ia se sikulaki i luma o le gate ma, ia ma sue foi ia ato fanau. O i ina la na amata mai ai le polokalame. Fai la si leva na amata mai le matou polokalame, ia ae ua matou molimauina ai, ia e le gata la o lea pei na mafua ona o fualaau faasaina, ia ae ua aoga foi mo mea o telefoni e fanau ae faasa telefoni, ia o le tele o fanau e ulaula, ia a maua ia le pepa sikaleti ia e oo uma mai le ofisa ia. Pei o le vaega lena o le taua lena o lenei vaega matou te faatinoina. E i ai le talitonuga o Tupai, o se auala lenei e tatau ona galulue faatasi uma ai Kolisi Maualuluga i le atunuu, ae faapena foi le Iunivesite, ona o alo ma fanau ia malupuipuia ma saogalemu, mai le 500 o fualaau faasaina. Ma o se tulaga e tatau ona fai e le tele o aoga, aemaise o aoga nei e i matou, ia, Universite ma o lo o i ai fanau aoga matutua, ona e le toe na ma le laina le tele o vaega ua aafia ai le age group le i ai ia fanau nei. Ia pei o le matou taumafaiga lena. O le faiga latou o le matou aoga, ia, e matuai lelei le vaaiga o tamaiti. Ia, e tailo foi i se isi aoga, ia, o le pei o le vaavaaiga foi lea o tamaiti preschool le vaaiga o tamaiti nei, ia. Ia, ona e tasi lava le mea e ave i ai le matou faamuamua, o saogalemu, saogalemu o alo ma fanau a le atunuu. Ma e faapena foi le aiga faiaoga o lo o faatino lava i ai le auala o siaki e tasi e pei ona faatino foi i le fanau aoga. O le tulaga lena e le faapea o le a siaki na o fanau ae la e tuu saoloto ia faiaoga, ae la foi e tausolomua mai faiaoga ia le ia o le tulaga lena lea foi e vaavaai, a o le e ala ai ona i ai le matou sikulaki lea e faafaigaluega, ia e siakia ia vaega la, ia ae le o misi foi le fagufagu i le aiga faiaoga. Ma o se lagolago lava lea pei ona faailoa e Tupai i le galuega po o le polokalame e tetee atu i fualaau faasaina a le Malo, lea o le a faagasolo ai le siaki mo tagata faigaluega uma i Matagaluega eseese a le Malo. O le felafolafoaiga a le Palemene i lenei foi vaiaso i ana fonotaga, ua tuuina atu ai e le sui usufono o Anoamaa Nu.2, le Afioga a Fonotoe Pealo Uofo, le lui i le Afioga i le Palemia, ina ia aumaia i luma le Laulau-a-Fono a le Palemene e faamaoniga o lana saunoaga na ia sainia siaki o le Fono Faavae ona o ni fualaau faasaina. O lo o faasino le finauga lenei i le taimi a o avea le Sui Taitai o le HRPP le Afioga a Fonotoe ma Taitaifono o le Fono Faavae o lo latou itumalo. Ma o le mataupu na tulai ai le Afioga i le Taitai o le atunuu ma ia faaalia le tetee pea o le Afioga a Fonotoe i le poloketi o le miliona tala. O le finau atu o le sui usufono o Anoamaa 2, e le o lava le taimi e feutaga'i ai ma itumalo i aiaiga fou ma taiala ua tuuina atu e limataitaiina ai ia le faaaogaina o seleni o lea poloketi taua. O lea ua e tuuaia au na ou sainia siaki. Aumai la le faamaoniga i i. Nei faamaoniga o siaki na na ou sainia. Aumai. Ioe, o le a faatali se aso i luma, aumai i i. Se i silasila i ai le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea a ou tilotilo i le scheme o le Tulafono lea, ma Lau le Afioga i tulaga le lona Minisita, lau Afioga i le faataotoina Fofoga mai. Fetalai, Se ou o talia saina la lava. saunoaga lea, sauni uma mai information ae mai i i. O le a faataatia i luma o le Laulau-a-Fono se i silasila la po o ai le tala sese. Faaauau le saunoaga a Anoamaa 2. Ia, lelei, e lua siaki. Aumai i i siaki na e lua. O tala fou ia o lenei aso, faamanuia tele le Atua i fuafuaga o le a feagai ma lo tatou atunuu, manuia foi le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia.